Ini jengkol udah kita rendam pakai air beras pok semalaman ya, mau kita masak. Lihat status temen kita empok masak jengkol dicabein tapi dibelah-belah begitu pok, terus digeprek ya. Jadinya kita pengen. Ya udah dah kita masak aja mumpung jengkol masih murah. Biasa kita mah abis digoreng langsung kita cemplungin ke air biasa ya pok ya, biar empuk. Orang kita rebus dulu. Nah ini jengkolnya udah kita geprekin empok, bumbunya cabai, bawang merah, bawang putih kita gongsrengin ya. Abis itu kita cemplungin irisan tomat ya. Aduk gongsreng cemplungin air kocakan lumpang batu po, bestseller kita ya. Seseningnya mah sesuai selera po tuh. Tapi kita mah pakai gula sedikit. Ujuk-ujuk udah matang aja po jengkol geprek balado ala-ala kita yang mau nulat-nulat tuh po tuh.